Lakhain ko truck Duarbagri MSC constituency angkang Deitthor town pen kikangadong Rongsangti Tini an Mahaldar Tenson Teron hin pen Sandgravel kethok asai pon. Lason si Deitthor town pen Rongsangti Tini an akili Tovar kheno parpik ajok school college students rongarat kisokiun e ajo phirlota labang so Tovar si jehelat ponlo. Lapen labang so Tovar ke diring kohora dolamara leng thora Tovar lo. Lasi akele kaheno parpik ajok Deitthor VDP ke kangadong VDP atum pen chelang pepen Mahaldar Tenson Teron aphan tuning response pini Tenson Teron ta amithanga khia dat pen Deitthor town pen Rongsangti Tini an Sandgravel kethok asai deng pondo. Sitame Tenson Teron ke inod businessman chot lang pusi hawarara tatum pen ningje ponrinti. Jesemet pet pen ke sorkar mate Karbiang Autonomous Council atum si labang so Tovar ke initiative enangji apotlo. Sitame Mahaldar Tenson Teron hin pen si Deitthor ke kangadong Tovar ke Sandgravel thok pi pondelo. Lasi hawarara tatum pen choro ponrinti lo lapen Mahaldar Tenson Teron aphan arnamle ahirjume papidun lo nangpota Deitthor areas aradatum ningje ponrinti. News report Karbiang Long Live.